الزول في اللاون الزول كو قاعد دي تابع تدوي تاقينا الساقين إنسان يبقى الحرمة يرانا وقيد ماس شريف ملال يوكن نسقر هذا كران تمثال فين يانا ثربات إلى مزيان القبائل ذي تزور سينا سلامين كما شريف الزول في الأخير موال سني وكزول يمكن تبع لاجيسكاك وقدر كل سلان باش هذا يعني لا ريبونس فين في كيك تمثلين في القرن تبع لاجيسكا. وقبل أن نبدو هذه ولتقينا كان تسمح لي سيبورتور لاجيسكا وقادي لان دي ثمورتنا وقادي لان ذي أربعة يمكن الجزائر وقادي لان دي الغربان باللي كساقين لي سيبورتور لاجيسكا ماشي لي سبونسور يتراجون ماشي ذا ريزولتا يسمو يقولون الساقين أغفل أمقران لي سيبورتور لاجيسكا سي l'augmentation du capital c'est pourquoi pas l'intégration des nouveaux actionnaires donc أغلي في النظام قران إذا نكون إلا لا ريفورم سميس لو سي اس أغلي في النظام قران يوكن تربات نتاع لاجيسكا الدوغال سراويس دونك اشرف نبغي كان اكيد نسقسي دي ثزوره غادي نسلايض في سنين كم كيدوسي اور تربات لاجيسكا نعم لي مومون ديفيسيل يتعاش تبع لاجيسكا ان 2017 مثلا سمكسن اسلوه قديم تبع لاجيسكا من بعد لا سكسيسيون نصادمي من بعد يا لو ديريكتوار ما جاني زوو من بعد ساعد كينيت ولا من لي مومون ديفيسيل سميتو كل نفاد لاجيسكا تلعب بيان سور في لا ريليغاسيون دانا نك وكذا كي تمسلين سور لي سولفر اولا يعني جنة تبع لاجيسكا ندير الشكا بلون الاولاني كانوا دوسان محسود دون لي مومون ديفيسيل متحوج لاجيسكا بيان سي مزوره وكذا سي لي زاكسيونير قلنا داخل نثنيات ولا ما سمد يسل لي زونترينور قلنا بلاص ديالنا ولا لي بروبليم غوصاوض يعني ستاج دي تونس وزمانات خلصات ولا من لي ديكلاراسيون دي دقه ولا الشاسه ولا ديكلاراسيون بوما ولا ديكلاراسيون بوما نساقي اي تو سا ولا يعني لو ديفي ني كنا رولفي نفد لاجيسكا تلعب بيان سور في لا ريليغاسيون يا بوكو de problèmes de l'équipe, problèmes financiers, problèmes même techniques. À un certain moment, il y a même deux entraîneurs de la Tunisie et tout ça. Dernier, il nous cède de faire des points de chaque année. Voilà, à sélectionner la GSK de la relégation. سميدو سي شريف ملال تصيصينان باللي كي لا جي اس كا جان ديكس على 7 مليار دو دال زمرضا دمسلا شوطه بارابور او بروبليم فينونسي استياش لا جي اس كا ديال الوقت يعني زمان ولا فيات وليد اللي مازال يعني دي تيمونياج ديال اليوتيوب مثلا وليد وكذا كيدي مسلين الاولانيه après le départ de l'ancien président la succession du président هنا شحال المشاكل يقلنا شحال لي دات ليكيب تلعب يا كاش يقوا سور الكوتي تكنيك ليكيب تلعب في لا ريليغاسيون اي تو سا كدينا كان لو بيلون الاولاني باسكو سيغي انا كان في لي بيلون حتى سيغي صح دينا ديف كان ثبوت الاولاني 2017 ندير البيلون الاولاني 2017 ثنا في السنعات في وليك البيبليك عندها الاولاني ثوالم 69 مليار دو دات au lieu de بالك au Sénat des chiffres, un chiffre, il fait la différence entre 7 milliards et 70 milliards. Donc nous on a le bilan qui est public là où on est, le total passif courant là où on est c'est 69 milliards et encore il y a un manque de bilan, il y a un manque de déclaration entre 2010 et 2014. Donc nous on va les défier d'avoir bilan en 2010 jusqu'à 2017 باش كنا مدنا دوالين انت لا كونطابيليتي صح مثلا depuis 2018 نعطينا 2010 ميد لا فان 2017 ميرسي شريف تسيلي دوا والده عن بارابور ميم الاولاني كما كان موادم كيقال يروح 95% دي سالير تخلصنا تو سا كنيو فوا البروفي بيان سور سي كوا ميم الاولاني سميا نوثنيا ولا نيزون كيتي لا في الكلوب ثان ساعه اون ريكونيسونس دو ديت
l'entraîneur des gardiens du but الاولاني عندها 11 mois uto خلصها كي نقلين la facture il y a pas que ça il y a beaucoup d'entraîneurs d'ex joueurs الاولاني يكتلسن الحمد لله on les a زمر ذكر لي زيكزامبل في لي زونترينور كل جوار. باغ اكزومبل كان موسوني رحموني الاولاني 3 سنين وحنا بونا يعني بون 3 mois de plus ils ont exigé 600 مليون كون اثنين خلصان مثلا لي زارخا في الجواني 700 مليون كون اثنين خلصان مثلا في دينا زافور 300 وشيا كون اثنين خلصان اتسيتيرا بوكو دو ناس دامبيي شحال لي لويسي دو سان ولا دوك الاولاني يو بوكو دو بروبليم en même temps on joue la relégation en même temps on régularise le contentieux de جانوا كذا قلنا الاولاني en place. زمر ضد دني ذا سب وسام بالليك ما شكل في ملال الى اسيوري لو باسيف الى اكتيف اسمي ديو سان ثربات لا جي اس كا. Bien sûr, je l'ai assuré, jamais de soir, c'est vrai que j'ai dénoncé, mais j'ai jamais pleuré pour la situation. Là où c'est pas le problème financier, c'est le côté technique, c'est la relégation. Parce que la GS4 est liée à la deuxième division, parce que c'est un titre, c'est un défi, alhamdoulilah, à la fin, ça va droit, et encore, ça va dans une finale la Coupe d'Algérie. فنمرتك شريف وهورنا قدو في ذاك كيم بعد في بغيض القديشيك اللي تربات لا جي اس كا سي 2018 اما 2021 امي كيدو في اثن تزوار بعض مسلا فين دو في لا جي اس كا امي كيبداو خدميك ذا شو تخدموا تربات لا جي اس كا اللي تروازون. Là, qui nous fait des salaires à payer, faire des retards de salaires à payer et tout ça, j'ai assumé. Faut la mettre qu'il faut la saisonnière, 80% de l'équipe à Aoudart pour un entraîneur formateur, pour des jeunes, des joueurs inconnus et tout ça. On a fait comme ça, on a fait un stage à l'étranger dans la saisonnière, on s'est donné à fond, on a prouvé qu'il n'y a que le travail qui paye. Avec le travail, les résultats, ils ont suivi. Voilà, normalement, c'est des champions. C'est des champions. Moi, après le dernier match, le fameux match entre l'USMA et tout ça, nous on s'est classé quand même à la deuxième place. Quand même, la saison, au début de saison, on a le maintien. On a vu qu'il y a de la place pour jouer le titre. On s'est donné à fond. Dernier jeune, on a qualifié à la Champions League d'Afrique l'année d'après. سميدو سي اما الشريف ملال ورثربا في لا جي اس كا لي زاكسيونير اكلان انونيم ستادير الديناك ثبورت بوخام تكشمض بصح سميت في خداميك التصبو ورني قلنا ذي ثربا في لا جي اس كا ذي لي زاكسيونير قلنا بغا صدور ثربا في لا جي اس كا بصح سميت بغا خديم توفي ديمانيك وهذيك اسكو تيخداني كخدان رانا ضار ناخذ وزميرنا رانا هذا الحون قبريدي. Non, là où il y a toujours parmi les actionnaires, il y a une fusée, il y a les actionnaires l'Antizouzo, il y a les actionnaires depuis le 2010, depuis la création de la CSPA, il y a les actionnaires Exxon et tout ça. Mais je suis un fédérateur de Saoulande, j'ai chargé Monsieur Matakana, je suis ici au lieu que l'on قيمة الطابلة ندير على وين لازم يكذا ils vont mettre la main à la poche بشكل نيا on va quand même on va redonner un nouveau souffle يتبعث la GSK un nouveau démarrage ذي نورينا كنيت ولا l'équipe qui l'a en place là où il y a le conseil d'administration كذا وكذا qui nous ont rejoint soit les dirigeants soit les aminats tout ça on a fait la main dans la main بشكل نيا نسالي عندنا تبع لا جي اس كا توجور القرايث الدوال سمكن يسنزي. يسد dans le mois de septembre 2021 le 15 exactement le 15 septembre 2021 شريف ملال ام كي جايش تسوثني يعني تاع نعش تسوثني يعني طوع مليح ولا شي tu concentres تلعب شو تعرف مثلا بلي كشي تفكر صحيني تفكر تدريمتيك
عندها مثلا كاين كان وحدي كقرا تيد واحد الجماعه دخل مع شماك يا كوميم ان جروب كي سي ساكريفي ديريجون انسيان جوور تو سا نخدم بوش كفوس اون سي دوني افون خاصك نيت لا كريز فينانسيير خاصك نيت لا بانديمي تو سا خاصك نخص نعطي دعوة نعطي 50% du budget de la saison parce que on fait toujours en début de saison un bilan prévisionnel quand même on a su comment tirer la GSK vers le sommet ولا نصور à la finale de la Coupe de la CAF ولا ما يمكن نخسر match c'est ça le football une finale ça se joue sur des petits détails c'est du 50-50 mais quand même on a honoré quand même l'Algérie et la GSK il faut pas oublier que نفرض d'après Taouazon نفرض avec un titre la Coupe de la Ligue, l'année dernière, troisième année de suite la Coupe de la CAF, bien sûr. مثلا وذا مازال في كتابات لا جي اس كا مثلا لو شامبيون quand même on a quand même نكملي les jeunes joueurs يعني on a formé on a préparé باش هذه دي joueurs يعني qui vont intégrer la saison تجربة 2021-2022 مثلا لو اني faut pas oublier que مازال يكفي هذا للشامبيونا مثلا فكنا نعطي الالتيماتوم باش كنا نفك لي جواري يلعبن اي كاليفينا لا كوب دو لا كاف مثلا عندي لي شونطاج نقدر ندير دي لا فينال لا كوب دو لا ليغ تو سان دان كاين ماشي كاين وحدي اون ابري كوميم دي ديسيزيون دو سيباري افيك كيلك جوار ندير عندي لان دي نيغوسياسيون نسفهم هذا وكذا quelques joueurs par rapport au salaire, par rapport à tout ça, parce que nous va par rapport aux moyens financiers, nous la masse salariale, on a un potentiel bien sûr à se pour gérer la saison avec des bonnes conditions. Et encore, il ne faut pas oublier que la liste, là où on a recruté, on a qualifié beaucoup de jeunes joueurs et là où on est à la Coupe de la CAF, on a des joueurs qui ont des qualités techniques, ils l'ont prouvé, le match contre les FAR. ولا بليك بحيث on a les retours des preuves comme quoi des preuves on a quand même un savoir-faire on a su comment recruter des bons joueurs et relever le défi. Dans le cadre de Noël, M. Cherif Mellal, finaliste de la Coupe de la CAF, vainqueur de la Coupe de la Ligue, يوزل اول مليح هذه الوقت اني كيقارن اميك ثمورت القبائل هذا فرق مع الشريف ملال يروح الى لا كوب دو لا ليغ باش يزمر ضازن ديني يدور بايكين اذا ديت مسلينا كاين يعني شتي كاستيون يعني توا مليح ولا ما كنا لافي دي ماتش ولا ابري لو شونتاج تو سا اون ا ديسيدي لا ما نكشم سخام ومن بعد ابري مشاور هذا لي ديريجون اي تو سا يا بور يا كونت ومن بعد نسول تسقم ذا يعني المشاور نناد بليك يلاقى الماتش اثني العاب باش كنا روندر ان اوماج وكذا نقرا عن اسم السنه تموت القبائل ونني ذين يعني نخدم اون ابري كوميم لي ريس كل دو نبويا بالك لو تيتر ني سافا سوتوني كونتر نو يوعى مليح من الحمد لله على فات ولا لي سيركونستانس دي ماتش نيت ولا لي شونطاج كذا لافي دي ماتش مي على فان لو طون نوزا دوني ريزون quand même on a honoré quand même toujours la GSK honoré le public dans la région en général. فالميرتيك مع الشريف ملال اسقسي وثورا بري لا فينال دو لا كوب دو لا ليغ الوقت اللي مزيان مليح هو كان لا جي اس 4 سيكشن ديال الشامبيونا ام كي يقلا لا ريكروتمون ام كي تبريباري من الانتر سيزون في جده ولا on a anticipé quand même après كان la fin août ولا بليك la séparation avec bien sûr l'entraîneur fin de contrat là il y a un conflit entre l'entraîneur que nous connaissons et tout ça, quand même on a su comment gérer la situation, on a anticipé. L'entraîneur il a connu le projet parce que le projet il est sur 70%, il va se baser sur la formation et les jeunes qui ont lancé la saison 2021-2022. On a choisi un profil il a par rapport à les jeunes joueurs de la liste
لا كوب دو لا كاف لي جوار نجا غادي ريكروتي وقاعدين يلعبن لا سيزون يدير الحون جا بارمي كالك كادر اي تو سا مثلا اللي محسوب ان ديبي يوعى مليح ليكيب تكشم يعني اون ستاج تيك جدا ومن بعد توالم شويضان اي تو سا لا ديريكسيون توالم تخدم ان بوش مثلا باللي كنا لواني كاليفي لي جوار لا كوب دو لا كاف بليس دو 6 جوار نا 7 جوار et les ont libérés c'est des joueurs qui prennent 2 mois 3 mois de salaire à l'image Bourachiche à l'image Iliro Massaguet Noualera à l'image عطاس يعني عطاس لي جوار يعني سميتو شلفاوي مدينه شلفاوي ساقي خدم اون اكسيلونت سيزون افيك AC Cuba عندها libéré international reconnaissance de dette de 4 mois مثلا بن العريبي دو سن سي لازم مثلا ساقي يلعب دي شيلهم العيد يبوي يعني يبوي طوا موا د سالير يعني سوالين بليك عاوزين يعني عطاس الحوايج اي انكور دي لا سيزون دي اون بلان سيزون مثلا لو كونفلي نهارون لو كونفلي بن عبدي موجب قاسم تو سا يروح يعني افون لو ميركاتو باسكو ايزون دوموندي لو اجون خدمن يعني خدمن دي ميزون دو ميرن دا لا ديريكسيون يقلنا بلاص الاولاني ثلاث الجواب باش تخلص هذين اللي جان يعني ايزون كيتي لا جي اس كا مثلا اللي بدا عني فو با اوبلي الماتش ني كومون كي الماتش كون جيري نكوني نجريت يعني افيك l'ex entraîneur اسطنبولي وقاعد يقلنا بلاص لو بريباراتور فيزيك تو سا باش كنا نربح البروميير ماتش ني زامي كونتر لي فام باش كنا نربح زعما ستا ماتش يعني مليح الحمد لله على فان الماتش on l'a gagné on a les retours مثلا من الماتش ني دي جول باش كنا كاليفي على بول مثلا بليك ليكيب اللي مارجيناليزي لي جوار كشمنو فريغو سوفونتني 2 جور 3 جور افون لو ماتش ني ولا مدا شو اذا ليليميناسيون يعني يقدر نصور كمان نعم يعني بول نتسادنوا على المسليه في لي جوار لا كاف اون باراليل سميك تغيد اكيد تسقسي رابور لا ليست يتشكال كشينيا ولا كاف تصوم ومسليه بوزل فلاس كيقارن باللي ليكيب اسبوار يقرب الى ليست ايش جات ولا كاف ام كارث لا ان كوب افريكان افيك دي جوار اسبوار كاين بيرسونالمون مثلا لو نسعين ليست يعني on a qualifié 33 joueurs 33 joueurs parmi les 33 joueurs il y a qu'un joueur qui est راحن بعد نسعى الميركاتو ما الى شو خصنا on va renforcer l'équipe mais مثلا quand même الماتش يوعى مليح كوم كونتر اون ايكيب كوريا سيكس عن اكسبيريونس لعب لي بروميير ديال المغرب لعب chaque année la coupe d'Afrique et tout ça on l'a gagné on a les retours la preuve que on a su choisir les bons joueurs on a su lancer les jeunes joueurs parce que ils sont c'est l'espoir de la GSK qui vont relever le défi des championnats de la saison 2021-2022 انت سمك تضيد بارابور او جوار الا يونو جوار الا مسري في لاسو سناكين وقد سعدين عندنا كيتسا 107 لا 108 مليون اسكو زمرضا تصفهم تمثال مشاريف مدام وي فولم سعدي سي ان جوار كنا نتبعيت يعني كنا ريكروتي يلعب ديال البوست ان جوار يعني il a dit le bon espoir après c'est un joueur il est en 2002 là يعني يورا الجوار يورا السينيور ومن بعد مثلا 15 جوان 20 جوان après le bureau fédéral se réunit ومن بعد ديالنا سكواسي et les espoirs il faut pas que oublie le joueur qui نسمع لا بيس ايدونتيتي ناس اللي نهضر بلي كذا الصح الجوار qui سميتي نريكروتي من كاس 3 mois de salaire d'avance ولا من الشيك دو بنك نسمع وقيد الشيك ننسى وقيد الشيك ننسيك بو الشيك دو بنك سي 3 mois d'avance 3 mois d'avance ça veut dire 210 millions مثلا لا في دي بي le chèque نيا لا في دي le chèque نيا بنك كم نبدا مسليك لا في دي بي الشيك نيا ولا مثلا دينا سي ان جوار يعني بيتيت كاليتي سي دوماج لي جوار
وتكاليفينا même pas يروح سي لا جي اس كاتني يلعب en Tunisie dans une équipe de première division à Ben Slimane. Il est en train de faire les beaux jeux de Ben Slimane. Moi, je préfère, en tant que président du club, de recruter un joueur jeune, peut-être de qualité, avec un salaire, mais qui n'a un salaire de 108 millions, que de recruter les Doha avec les Tawa 170. Il ne faut pas oublier les Ben Saha avec Tawa 108 millions, les Haraga avec Tawa 100 millions, les Mansoura avec 250 millions, les Boukhonchoucha avec les 220 millions, les Ouattara avec entre 270 et 290. يعني c'est des contrats en titre de Sénat, il y a quand même une différence de gestion entre l'ancienne direction et la nouvelle direction. Les meilleurs joueurs, les grands joueurs en salaire, les grands joueurs de l'Amar et tout ça. Il ne faut pas oublier que au titre de l'Espérance Tunis à 100 000 euros. C'est un salaire faramineux de 308 millions par mois. Des moments difficiles, surtout financièrement. Il ne faut pas oublier que les joueurs qui recrutent depuis son arrivée, les joueurs on veut anticiper quand même la crise parce que je sais qu'il n'y a pas les moyens financiers, le bilan prévisionnel ou le chiffre, l'apport personnel, le chèque blanc il est absent. On va les 5 mois, les joueurs, surtout les anciens joueurs il y a des retards sur le salaire. Mais quand même, on a les moyens de notre politique, on a su comment gérer, on a toujours réglé les contentieux, on a toujours payé nos dettes, quelle que soit la CRL, quelle que soit envers le joueur et tout ça. Nous, ils ont tout chamboulé, ils ont tout refait. Ils assument leurs responsabilités. المرتك مس الشريف ملال بعض على كان شو تحرد في la date du 15 septembre 2021 une ordonnance possède une nouvelle direction يروح شريف ملال اش هذا بارابور لوردونونس c'est la présidence de la JSK. كان ماشي ديسيزيون دو جوستيس لا لوندونس جامي ضربها جامي نجرب لي ويغير زرا بلي كل طون va me donner raison que je vais prendre tout le public intervalle la JSK عندما إلا سيجي en témoin. Il va témoigner prochainement بلي كذا تابع ثقيق الانثورة يعني يكتب سلين سيسم تابع لا جي اس كا هذا وين تابع لا جي اس كا لا ديري باسكو لا فان سيزون تولي مش حالة دجن لي دات باسكو سيغي ويغير ils ont pas les moyens de leur politique سيغي مثلا راه كاين ماناجر جينيرال il a été manager général ديال البورد سي ميم با كي صون يهضر دوك نحوايج لي سبونسور ممولين غادي فكني مش هضرنا على جوار دو 400 millions. Ah oui, c'est facile de dépenser l'argent que tu n'as pas gagné. Les gens parlent, donnent l'investissement sur l'investissement, comment créer la richesse, lancer les jeunes, former les jeunes, les transférer. Vous parlez que vous connaissez parce que si des assistés, ça veut dire se dépenser l'argent public, dans l'argent des sponsors. Voilà, sont des teams, les clubs. C'est مثلا بليك لي 5 mois يعني كان تخمع كان يتحاوش les 5 mois de ça, la nouvelle direction comment ils ont géré le club jusqu'à maintenant. C'est facile. Le premier voyage au Maroc, les pouvoirs publics dans la présidence quand même, il a donné, il a aidé, il a donné un chèque de 2,5 milliards. Ils ont pris en charge le déplacement au Maroc. Le déplacement c'est pas par un vol spécial تخدم يعني تخدم يعني en Tunisie يعني ils ont fait le transit par la Tunisie مثلا le voyage نتقامز à peu près dans les 6 millions j'assume mes responsabilités dans les 6 millions de dinars. مثلا la réciprocité l'équipe le Maroc elle a payé en charge l'hébergement la JSK اسمي دو سن ماروكان هذا قاعد في زوزو l'hôtel Oliver il a payé la même chose nous ils ont payé en charge à l'hôtel Oliver
وخلصنا عندي جانا ساقي 1 مليار دينار ديال لوتيل ليفر maintenant la tic جدار ستاج ديك جدار كنا on a donné une avance 500,000 دينار يعني 50 مليون عندي جانا ساقي يتوا خلصها منو يعني لوتيل هوليداي عندي خمدينا الستاج يعني انارشيك مثلا n'importe qui peut accéder au restaurant et peut accéder داخل sur le dos تبع لاجياس كان جانا une dette de plus d'1 milliard مثلا الستاج اللي تاخذ من لوين يا عزاز كاك لوتيل العزيزي جان 670 عنده ثوالي فو با اوبلي سمي صراحه نفس ليكيب ايزون ديفيزي لي طبقات كيخدم نيزون ديفيزي l'équipe en deux un des là le groupe l'ancienne direction le groupe la nouvelle direction مثلا بليك لو ديبي دي شامبيونا مشي كل ما خسرنا ماتش كاينين سي لي جوار لونسيان ديريكسيون ساكي مثلا ماكل شغال الحمد لله لو طون نوزا دوني ريزون نهضر بليك لي جوار لونسيان ديريكسيون على نوفيل ديريكسيون سينا كان وكيد لي جوار لا جي اس كا باسكو كوني توجور اون راسومبلي نقرا توجور il faut toujours la GSK un team c'est quand même c'est un team c'est un groupe et voilà vraiment يجن بالك ذوال شويه الحرارات وغال شويه لي ريزولطا شوف لا ديريكسيون هي اكطوالي دينا بليك صافن يعني دوبوي لي اريفي 12 مليار دينار تنشتاكي دينار ذا الكذاب ذا المحال صافن نشتاكي دوبوي لي اريفي فولا ميوك شو كذا ميم لو ديبلاسمون على ليستوار تيني خلصيت يعني هنا بيان سور لا فاكتور نشتاكي ياكل يعني ست سوت ميم لي كونطرا لي جو هذاك لو ديبلاسمون يجي تواخذ من لافريك دو سود سي كونسيديري سي خلصان لا ريسيبروسيتي تواخذ من دي بالوا مازال سوا خلصها 130 مليون مثلا لي جوار اميدو السنه قيت نخلصنا سميها سيدري مناقيا لارجون دو لا كاف تفهمها اميك سيدري مناقيا لي سبونسور بيان سور كي دوسان لي سبونسور ولا مي زاريف با ميم با كونفيك لي سبونسور باسكو الا ونيس نساولن لو بريمي ماجسترا د لا ولايه تيزي وزون لو دي جي اس يساولن باش كنيا ايفون ايدي مثلا ما افيك دي سوم كوميم من قرارات هذا ديكلاريون بعد لي سوم يعني يوجد حسب زماننا يعني نروحوا بلي لو بوسيبل دي شامبيونات سي دي سوم يعني تي مشطح عند الصغار دونك لو بوبليك mais ils sont ils assument يعني leurs responsabilités قبل ذا الناس ميدوسان il faut pas oublier que depuis mars 2021 دي تمثلين dans les plateaux ديال يزيد ديال شاكا بلوند ديال يزيد غادي يمسح كلشي تو سا بعد لا فان ولا ما امكي جا ولا امكي جا في فاسنيس ولا لو شاكا بلون ياكيا ولا لا ريسبونسابيلتي نسن جوسكا لا ريسبونسابيلتي ينس جوسكا نث لا فان ادنو الفا غرسا ما الشريف من البارابور لا ديميسيون نياريشان فغا كان نروح باريتاك فغا قد مسلايا شوطاح في لا هطرنت ابري لوردونونس ني يوزلوا والد عنا طاس في لا باساسيون دو كونسي كان le président sortant order خدي مارا une passation consigne digne c'est-à-dire on sera les chiffres غير فاسنا نعرف شو زمر هذا سنتينير ولا ما لو اني كنا ولا ما مكي نروح ولا بلي كوش نفكر تسعود ولا بلي ذا البيرو عم كيكش منا البيرو تو سا طاو جو ابري باسكو ساكيا ماشي ذا مسلي كان ماشي ديال السكان باسكو ساكي ساعه غيرس زعما تسخم داك نيك وانا كنا نجكا يعني سكرتير ديك كلاب الاولانيه يخدمن يسن لا باساسيون اتسان ذاكيا زعما توالينا كمدن دون لي ريزو سوسيو من ما يخدمن لا باساسيون دي كونسين لو 16 كشمن ل 13 ل 14 لو 16 يعني نخمس لا باساسيون دي كونسين ندي سنينا لو سكرتير جينيرال هي يتحوج مقلع ذاكيا مثنيات خدمنا نشتاقي ستان سكوندال كوم كوا نوليش نفكي هذا لي دوكيومون نفكي هذا لي كونت اي تو سا il faut pas oublier que ils ont reconduit
le même comptable, ils ont conduit le même expert comptable qui خدم les bilans et tout ça, mais nous avons une gestion transparente. Alors, on a l'expert comptable, on a tous les bilans depuis notre arrivée. Justement, j'ai décidé, j'ai juré devant, sur le Facebook, chacun l'opinion publique, les supporters de la GSK, les vérités, les bilans, et depuis notre arrivée, il ne faut pas oublier que le défi qui nous bien sûr, un débat dans un plateau, les bilans depuis 2010 à 2017, et qu'on a les bilans, on a quelque chose, on assume toutes nos responsabilités. تنمرتك ما الشريف ملال لا يوث لا فيديو نبغى تزيد نزكني واث مثلا تيولي مام الشريف ملال تاكي لا كونفيرونس دو بريس كي خدم le président actuel après le match contre le MCA il a annoncé sa démission هاد نتبع ensemble مع الشريف ملال لا فيديو كي من بعد داك ساعه 60 اكيد فيها هاد المساله فلاس. Donc je confirme ma décision du conseil d'administration. Je ne suis plus le président de la GSK et merci beaucoup. دونك الشريف فهمت ولا لا فيديو كي ونف لو بريزيدون اكطويل هنخدم لا ديميسيون الناس انك كنت سؤال راه ماشي من لي بريزيدون النظام شو يزمر ça se voit, la personne elle a confirmé dès le début qu'il n'est pas un homme de parole parce que il a الدور على الشاكا بلان كاينين الدور لي غون جوار كنت سوا لي غون جوار ما نسواش يخمم ميم il a anticipé même pour la saison 2023 2024 تاع يخمم une équipe de rêve il est en train c'est un métomane de ce qui dit le public نتاع لا جيسكا سينا une اول الببليك نتاع لا جيسكا سنساعد un message اللي قد تبعا depuis إدوسا ومذنا كي شو تمسلي ذي لي بلاطونا تمسلي بيان سور تمسلي أقبل تو سا ذا شو ديقار ثوذا أبري 5 mois يوني يفضني فاسني سكينة ديميسيونيا يعني تسولام لي بريزيدون ça veut dire ويجير 50% de la NF du projet ولاش ديجا البروجي 50% NF c'est voilà et pour la GSK la dérive parce que nous connaissons c'est d'anticiper باش on ne laisse pas que la GSK à la faillite à une grande crise financière. في لا كونفيرونس اللي نستجور مشرف ملال تلاقي نوطر فيديو ولا شو اللي فاسد نولي كنا انصومبل يمسليد في الدات ندعو انك لا جي اس كا الجاند لا جي اس كا بليس دو 150 مليار دونك هاد نولي لا فيديو كي من بعد هاد المساله فلاس تفوت 100 هي كاين 153 مليار ديون نتاع لو بيلون 2020 arrêté au 31 décembre 2020. اشار دينا بس ملال بارابور او ديتاغين كاين البريزيدون اكطويل في جهه نتيد الى جي اس كا 152 مليار. فوالا مثلا لو بيلون 2020 يتواخدم تولى بود لوردونونس يتواخدم لو 30 ديسمبر 2021 باش ديقار البيلون ياكيا حيت نسفهم البيبليك حيت نسفهم يعني التفاصيل. Par exemple, la nouvelle de son à l'emprunt de dette. Anda, à sa faute de guerre, bras avancé investissement 30 milliards. Et il y a aussi les autres dirigeants, Edifkan avancé investissement, 30 milliards et quelques. Maintenant, la dette, les fournisseurs et tout ça, voilà, 7 milliards 500. C'est une dette, une créance. Mais il ne faut pas oublier que ça va se balancer sur 2021. Dans l'année de les joueurs, aussi les créances, les fournisseurs et tout ça. Autre dette, ça veut dire c'est l'argent qui autant que bien sûr autre dette autant que actionnaire Nassim Ben Abdelrahman. Il y a la dette, les salaires, les salaires et la CNAS a 23
20 à peu près dans les 22 milliards et quelques. Maintenant, les impôts fiscaux et parafiscaux, c'est 86 milliards. Il faut pas oublier qu'en 2021, de janvier à mars, on a réglé, on a les dettes les salaires. Sinon, les dettes de la GSK, plus de 90%, 80%, les dettes de la GSK, c'est des dettes fiscales et parafiscales depuis 2010. C'est tous les clubs 2010 à 2021. Et encore, il ne faut pas oublier la gestion tellement que la masse salariale, chaque année, ça veut dire que la dette fiscale et parafiscale, même les cotisations, la CNAS, il va de l'opinion publique. Et encore, parce que le bilan 2021 a dit 200 milliards. Mais comment dire 200 milliards? Ils ont dit qu'en 2021, l'année des conventions et l'argent qu'on a injecté, les partenaires ont dit l'avance sur l'investissement. Bien sûr, parce que il y a eu l'augmentation du capital, ça veut dire que la GSK ça a qu'une dette fiscale et parafiscale, sinon les créances c'est des créances, on les régularise au fur et à mesure de chemin la masse salariale, les charges, ça plus tu vas recouvrir la dette. C'est une société, mais nous sommes de nous atteindre la GSK, le public, la GSK. Nous sommes pour un projet, nous avons un mandat de 6 ans. On va payer, on va prendre ils vont payer le passif et l'actif. Les dettes, ça veut dire qu'il y a un grand problème. Ça veut dire qu'il n'a pas les compétences de gérer la GSK. La GSK ولا les salaires qui تفكير 370 308 et tout ça les ويجي les dettes fiscales et parafiscales les cotisations la CNAS. Est-ce que à la fin de 6 ans je vais le prendre à net avec quels moyens le bilan prévisionnel mais un sponsor X un sponsor Y 750 un sponsor B 500 millions. Je sais que tu ne vas pas honorer tes engagements à la fin de saison. Je te défie, il y a une visibilité, il y a ton bilan prévisionnel. Les dettes jusqu'à la fin de saison. Jusqu'à la fin de saison, je vais payer je vais être à jouer. Mais avec quel argent tu vas être à jouer? Avec l'argent des pouvoirs publics, avec la Sonatrach, je ne sais pas, je ne crois pas. Parce que même le Mouloudia, le propriétaire du Mouloudia, c'est ici la Sonatrach, il a eu des difficultés à honorer ses engagements. Je ne crois pas qu'une personne comme vous allez honorer vos engagements jusqu'à la fin, parce que dès le début, toi tu n'as pas honoré tes engagements. Un délai, le chèque à blanc. Quand un délai de 12 milliards 500 de la visibilité ou des factures de puisque il ne faut pas oublier, depuis ton arrivée, les joueurs l'année passée, les 5 mois, ils me jusqu'à 5 mois, ils me 2 salaires, un salaire et demi et tout ça. Avec quel argent? L'argent des sponsors, l'argent de la CAF. L'argent de la CAF. C'est que nous نفهم l'argent de la CAF اشحال mais il قد تفهم قد فكر قرار قيمه 600 مليون شغل لك يجي اوازا شو ثاني نروح ندير من l'argent يجي la CAF c'est ما الا par exemple تفكر c'est des exemples كان c'est ما لا 650 000 دولار يدنا ساقيه il y a l'équivalent من نخدم transfert en cours bancaire. Non, avant de les transférer en cours bancaire, c'est vrai qu'il y a des échéances, il y a des litiges. Nous avons fait à peu près les 60 000 dollars. Il ne faut pas oublier que le litige Ndiawara, qui est à peu près dans les 60 000 dollars. Il ne faut pas oublier que le litige
l'ex-entraîneur تاع سميت à peu près dans les 40 000 دولار يدير ربح 40 000 دولار باسكو الاولانيه ديفوندي ماذا لي دوسيي كيا شيش صناعه ديال البوبليك بليك ديفوندي من الدوسيي كي ليكس انترينور نا لي جواد ديال الاولانيين راح يسن اون ليتيش باسكو لو كان كي نقول الاولاني نقصها توجور دو تاع سالير جي توجور غاني ما نروح اون ليتيج مسفهم راه ميابل افيك ان جواد تجاد توجور بحث لا جي اس كا بحد دو موا تاع موا دو سالير دو بلوس سيغيا مثلا من ليتيج با سيغيا خاطر نفك ميم اد نسنع 8 000 بوبليك ليتيج با سيغيا يبصوا يعني 8 مليار 400 تدفكا تسنع يعني لا الا وين شتاكي باسكو لان لي زونسيان جوار بيان سور يدير حنا نقسم مليح لان لي جوار سكا كندير ساعه يسنون مسفهمه لان وكذا لي دوموندين دوبلين الصالير ونزميرات نخلص روحاني تو سا مي كوميم اون ا سو كومون جيري لا سيتياسيون مي ساكي لو بروبليم كي سبوز مي لا ساكي تروح لا تديفوندير لي ليتيج نير ساكي سي نورمال دار كلش باسكو دار كلش سو موندو باسكو فوا سي ساكي الساقية ثاني كاين باساسيون دو كونسين في كارلي دوسي لا سينيرال عندها اون تليزا سينيالي نفكيو تنتي فاس نون تروح معايا ديفونديم اسمي ديج كاع ليكس اونترينور اسمي ديج كاع اون ليتر يعني لافوكا ينس وتريبوندي ميم با سنع ثد بليك تريبونديم تروح مون ليتيش نقسم دنا تو سا تجمع ساكني اكسبريس تجا على مدي تغالا اون شارج في الاول الساقي كوش ايفان ادنوال كان faut pas oublier de Noël Ken le litige il ne faut pas oublier que il y a le litige d'Ombia 25 000 dollars de la FIFA fait 45 jours il y a le litige de 100 000 euros de bien sûr l'espérance de Tunis atteint de la FIFA 100 000 euros. Il ne faut pas oublier que le joueur qui a جديد depuis les joueurs جديد il ne faut pas oublier que 120 000 à 150 000 euros la convention n'a pas été honorée مثلا le salaire le joueur il est dans 280 à peu près. Comment on va le payer parce qu'il n'y a pas de bilan prévisionnel, il n'y a pas de sponsor, les sponsors viennent de Tukina la tasse, et ils qui nous va l'apport personnel unique, le chèque à blanc, qui à l'ancienne direction, 50 milliards, il n'a pas honoré ses engagements. Qui bien sûr, les coordonnées des cartes comme quoi nous plus de 50 مليار الساقيم كيسيني ناس شاكا بلون ناس كلمتك قد راس مالي ما عندكش كلمتك ما عندكش راس مالك ناتو ساد كشتا تلعب لا جي اس كا تو ساد تهفضها في البيبليك انت بعض لا جي اس كا الساقيم ميم سي تا مي لاجون دون لا سوسيتي كومون تي فاليدي كومون تي فالي fin de saison, comment tu vas est-ce que c'est avant sur investissement, c'est une dette et tout ça. Ça veut dire au lieu que de passer à l'augmentation du capital, parce que c'est les travailleurs du capital ils sont consommés. Mais tu n'as pas le bilan attention c'est la société normalement ça fait longtemps. Le capital 74 le capital de la GSK 74 milliards. McDini ça avec bien sûr avant sur investissement 155 milliards. Qui se fait mal de choses 155 milliards. Les dettes ils ont dépassé le capital normalement la société ça a dit. Erreur la fuite vers l'avant, erreur l'augmentation du capital. Parce que il y a aussi peu de temps, la GSK vers la liquidation de la société. المرتاح مشرف ملال